minu jaoks on ikkagi Taavi Liias. Favorit. Kui sa vaatad Liiase ägedaid konkse, siis... Okei, ma olen nõus. Pikkad jalad ülapooli. Jaa, jaa. See on eelis, mida ta peab ära kasutama. Rumal oleks mitte kasutama. Ei saa seda korralikult peale. Nüüd hakkab tulema. Nüüd te peaks... Viitsi minna ründa, aga ei saa. Käsi võtsis ära. Mis aretama aga tootsi. Taavi, 2 minutit on jäänud. 4 punktiga juhid. Gracias.
Läks? Tal oli. Taavi väsitada sellest ära jälle, see on halv, et võis vastupidi hea, olema kellegi ta kokku läheb. Ja punktidega võitis Taavi Liias.